Yunanistan'ın Rodos adasında 5 gün önce başlayan orman yangınları yerleşim yerlerine ulaştı. Binlerce kişi evlerinden ve otellerden tahliye edildi. Yangın kontrolsüz şekilde yayılmaya devam ederken, dün gece 10.000 kişinin tahliye edildiği bildirildi. 79 noktada devam eden orman yangınlarını söndürmek için Avrupa'dan ve Türkiye'den de yardım gönderilirken, çok sayıda turist de yangından kaçarak adadan ayrılmaya çalışıyor.